Bueno, chicos y chicas, hace un domingo precioso. Por fin ha llegado el indulto. Salgo a pasear. No se lo tomen a mal los de las disqueras y discográficas, porque utilice bases compuestas de otros grupos o cantantes. No se lo tomen a mal. Forma parte del juego. Si tú tienes un Oceomo, lo rectificas y dejas algo con mayor valor, el último que llega se lleva todo el montante. Así que os quiero decir, queridos y viejos amigos de las andanzas, que aquí va esta por vosotros. Paseando con todo el montante, mira, ya dejé mis lastres. Vengo a esta vida mía contenida a contarle todos mis desastres. Aquel día, niña nueva, te vi amanecer en la sensatez de la humanidad. Le viniste a decir a todos que te venías a quedar. Bienaventurada diosa de mis emociones, ¿quién hubiera podido perdonarte todos tus dones? Pero se me vino el mundo abajo. Feliz domingo. Hola. Me lo tomé todo a destajo y fui caminando por la senda divagante. Fui versándole al tiempo diciéndole que estabas más distante. Te habías alejado más aún si cabe. Estaba perdido en este cónclave. Hubiese preferido haberte convertido en la musa de mi inspiración. Tanto tiento, tanta canción que ahora me vienes a contar de este colofón. Bienvenida humanidad al traste de la congretura social. Bien hubiera querido el canto de mis amaneceres, haberme sonrojado con tantos placeres. Feliz domingo, buenos días. Y más allá del tiempo en el que pude concernir, le vine a decir a todos que ya había llegado, que ya estaba aquí. Mar de mi incertidumbre, elevarme hasta la cumbre, el flow pegajoso me deja algo andrajoso. Voy remontando la senda que me lleva a tierra nueva. Día perfecto, domingo de todos los santos. Aquí no hay quebranto, levanto la tapa, el muerto me responde con un poema en el ataúd. ¿Quién hubiera sido de aquel ser si no hubiese portado él esa cruz? Tal vez nadie se podría haber salvado, tal vez ningún soldado valiente, ningún soldado. Pero se avecinaban tiempos de bienaventuranza en aquel lugar en el que llené mi panza. Le vine a decir a todos, ya había salido del lodo, ayer se liberaron todas mis cadenas. Hoy la tierra reconoce al Hijo del Señor. Bien más hubiera valido haber escuchado antes mi canción, se lo dije mil veces. Éramos los protagonistas de la realidad, los ejes. Y ahora me venís a contar que ni bien ni mal. Más hubiera preferido haber salido de esta ileso, pero mira, me tocó a mí cargar con todo el peso. Y más allá de lo que el tiempo pudiese haber permitido, me sentí concluido, recluso en mi estadio de percepción psicoemocional. Hasta luego, feliz domingo. Le vine a decir a todos que ni bien ni mal, que me venía a quedar una eternidad. Y rompí el silencio del pacto del monte en aquel descalabro psicosimótico, estado emocional del que no se puede salir ni bien ni mal. Y le vine a decir a todos que habíamos salido del lodo, éramos dignos ejes de la realidad, sintaxis global de la permanicidad, alegoría psicosomática de un ser estroboscópico. Bien hubiera querido el talante de mis emociones haber cantado mejores canciones, pero no sabía. La voz me lo decía, chico, no vayas por ese camino que te vas a matar. Te vas a despeñar y ahora al borde del acantilado, con un pie dentro y otro fuera. Digo que soy un ángel alado,
que ya he muerto en esta tierra, que me vengo a vengar por todas las almas que sufrieron todos los tormentos, que me vengo a acabar con esta esclavitud global, psicosis colectiva, insomnio global, me he metido en vuestras mentes, no podréis escapar, mi cantinela disonante hará penetrar en vuestro cerebro distante, sois mis ejes, mis soportes, mis resortes, donde ajustar los soportes en lo torpe. Más hubiera querido que aquel día no hubiera nacido, pero nací, mira tú, ahora qué le vamos a hacer con este flow, ni mal ni bien. Seguimos paseando a nuestra altura cantando, por favor vida nueva, regálame un día más, regálame una hora más, regálame un minuto más. No puedo estar más feliz en este contexto, pero tal vez pasado un par de versos te recite la alegoría emocional que te haga suscitar un cambio generacional a través del cual niños son futuros genios y algún día de todos dueños. Por eso te quise, diosa, sin pretender demasiado a las otras que te miraban como envidiosas. Yo solo te quería a ti, mi niña nueva, solo te quería a ti. Y lo único que quería era una tierra nueva. Solo eso, no es mucho pedir. Pero ahora me vengo aquí a pasear por el campo con mi altavoz disonante que va rompiendo el silencio de estas encinas y estos árboles truculentos. Cayó la nieve, hizo destrozos. Algunos árboles se han roto, pero el puente sigue valiente, ferviente, sintiente. Allá le vine yo a decir a todos que me venía a quedar una eternidad, que ya había salido del lodo, que era el mejor resorte del consorte, del soporte en donde ajustar lo torpe. Tanto tiempo hubiera preferido nacer en la inmediatez de tu sensatez, que se me vino el mundo encima, mira tú la que se avecina. Ya todos saben de mi éxito, todos saben de mi verbo en directo, escuchan mis canciones, mis galardones han sido enseñados. Siempre fui el mejor soldado. Ahora me venís a decir, maldita sobriedad mental, cuánto tiempo a tu lado he de pasar para que me den el premio gordo, ese que se le dan a los adictos cuando salen del hoyo. Cuánto tiempo a tu lado, perplejo, extasiado, perturbado por el año y año y año tras año que he pasado sin tenerte a mi lado. Ahora nos vamos a echar cuentas de todos esos polvos que nos debemos, los versos que tenemos regalados, esos besos que nos prometimos, esas caricias que aún todavía siento, tanto por tu vida, mi bien, mi flor, tanto te quiero sostener en esta canción para regalarle al viento que es más por lo que siento. Bendita realidad, pobre humanidad, en este lugar en el que os venimos a contar algarabía de mis emociones, dicho por lo claro, dicho por lo llano, que me gustas a montones, que preferiría haber salido del exilio de mi desfachatez y haber acabado como un loco inversivo en esta idiotez. Que más hubiera querido yo que el alma de mi amanecer te regalase los versos diestros que estás dispuesto a ver. Por eso te digo, diosa, por eso te digo, hermosa, que eres la cosa más bonita que ha nacido en el Edén de mi corazón. Desde aquel momento en el que me dijiste adiós, temperamento disasociado en una mente perturbada. Quien hubiera sabido el cielo de mis amaneceres, que me ibas a querer como si fueses la mejor de tus hadas. Ahora aquí me tienes dispuesto, puesto con el tiesto, plantando indiferente cara al día sonriente que me trae la mañana domingo de febrero. Bonito día, brillan los luceros. Me siento mal, incomodado, transeúntes que no quieren que les preguntes. Y en este elixir disasociado voy transigiendo con lo dado, a veces bien, a veces mal, según como toque. Yeye. Yeye. Thank you.
Esto no tenía que haber pasado. Ahora te lo piensas un par de veces al lado. Elixir de la intuición, dejarse llevar por los dictados del corazón. El corazón tiene neuronas casi más que el cerebro. Piensa con el corazón, piensa con amor. Ama, ama, ama. La primera palabra que cualquier niño o niña aprende a decir. Mensajeros del destino intrínseco en el que hemos de concernir. Ama, ama, ama. Ama todo lo que te rodea, ama hasta las tías más feas. Sucumbe ante el éxito de tu talento. Diles a todas que estás en lo cierto. Pasamos por debajo del puente. Seguimos valientes y di ama. Ama. Ama toda la realidad concernida en esta dualidad. ¿Qué sería del tiempo, del acontecer, del verso, de mi contexto? Si te quiero, niña diosa, y te quiero de verdad. Por estos tiempos que han de pasar, el Eresma viene subido. Las nieves se están descongelando en las cimas y esto ya no me rima. La sombra apacigua el calor que se enciende en mi cuerpo cada vez que os siento. Hegemonía de la desfachatez, un loco en adulterio, una cura. El que locura o la locura que más hubiera querido decir yo, mi amor. Ajá. Yeah, yeah. Esto no tenía que haber pasado. De alguna que otra forma tendría que haber salido. Mira, os di un mundo regalado. Mira, os conté por ciento las veces que había vendido mi alma al diablo. Más sabe por el tiempo que anduve aquí que por lo que advierto. Jamás te quise mentir, mi diosa. Eres mi sustento, ese agua que se lleva el viento. Eres el raudal de energía que me convierte cada día en una hegemonía. ¿Quién hubiera sabido yo si después de que me hubiesen adjudicado esta maldición iba a salir con vida de esta despedida? Por eso os dije, misioneros, seguir del modo austero. No gastéis demasiado, pero no valoréis más al dinero que a lo que lleváis por dentro. Te lo digo como lo siento, soy mensajero del tiempo. Ajá. Bendita humanidad que nos concerniste a este lugar, lugar en el cual la calma, la quietud y la paz mundial se puede dar. Vamos moviendo fichas, cambiando divisas, haciéndonos multimillonarios, saliendo del mundo precario. ¿Qué más hubiera yo sabido? Que esto también me hubiese venido. Un paseo mientras que subo la cuesta, me arrebata el sentido, me saca de esta fiesta. Y yo les digo a todos, sensatez, sensatez, tener un poquito de sentido común. Si es malo para ti, también es malo para el otro. No ofrezcas, no pidas, no consumas en la vida que tú asumas. Es como esa chica que entra en una oficina de empeños sin 3.000 euros y sale con 3.000 euros y se siente contenta, pero lo que no sabe es que al viento tienta. Aquella mujer del crédito se cree que lo tiene todo ganado porque le han dado un crédito que tarde o temprano se lo habrá gastado. Esta vida llena de dinero no merece la pena, barro con esmero. No necesito vuestros dólares, soy el haz de la humanidad. Jerarquía disasociada para pensar en una mente perturbada. Amanecer de la nueva era es el lugar en el que me esperas. Tanto quise, mi amor,
tanto quise estar contigo, que ahora suena mi canción y que me quedo solo, solo del mundo el ombligo. Y tú conmigo, los dos apretaditos, acurrucaos en un abrazo eterno que selle todas las bocas, puntito en la boca pa'l mentiroso. No se merece hablar, cualquier boca que diga mentiras ha de callar. El campo está precioso, pero ya voy cansado. El campo está precioso, pero ya voy cansado. Yeye. Yeye. El campo está precioso, pero ya voy un poco cansado. Si queréis, me queda tiempo para daros un abrazo de oso. ¿Quién hubiera sabido del verbo consentido que iba a poder cambiar tantas cosas con la palabra? Abracadabra, pata de cabra, talleres de terapia ocupacional. Me vuelve loco este malestar. Quiero gruñir, quiero morder, quiero a todos atacar. Se me parte el alma cada vez que te pienso y que muero en el consenso. Cada vez que me dicen niña diosa, que eres la más grande de mis esposas. Ajá. Ya, ya. Ajá. Ahora viene lo peor, la cuesta abajo y el colofón. Llegamos a la praderita con las vaquitas resepastando en su canción. Tanto hubiera valido el cielo de mi acontecer, que mereció la pena estar aquí, mereció la pena morir. Por eso os digo ahora a todos que hemos salido del lodo. Seremos eternos siempre que exista alguien para poder recordarnos. Y somos de la historia los reclamos, verdaderos amos, ejer de la realidad. Gira tu vida al pasar valores, premios seguro, acertarás siempre igual. Apuesta tus fichas a la casilla del amor, cómprate casas y hoteles, cuélgales todos tus galardones. La casilla del amor es toda una bendición. Y ahora os digo lunas nuevas, si me queréis lunas llenas. Ahora os digo soldados, si sois los más valerosos. Ahora os pregunto inconsciente colectivo, ¿qué es eso que habéis aprendido? Perdón. Si de una forma u otra ya lo teníais que haber sabido. Intelectual, sofoca mi mente el evento causal, red de sincronía universal de la que nada se puede escapar. Eventos no azarosos que atraparán vuestro futuro ostentoso. Caeréis como las más altas torres, os derrumbaréis por dentro. No sabéis qué hacer con tanto dinero y ahora no es tan fácil soltarlo con esmero. Lleváis acumulado todo el karma de la avaricia, de esta vida y su pericia. Todas esas malas gentes que construyeron sus imperios pisando a otros. Y ahora me decís, por favor, me decís si yo me sofoco, que le vengo a decir a la tierra que me quedo una eternidad. Bien hubiera valido el tiempo de mis acontecimientos, que yo hubiese seguido otro camino en el que miento. Pero ya nada se puede hacer, ahora las caras conmigo las tendréis que ver. Ya nada queda por hacer, solo yo. Red de sincronía universal, eventos causales que os pondrán en vuestro lugar. Bolsillos rotos, perderéis los papeles, angostura y sinergia en vuestros atabares. ¿Cuánto tiempo he de predicar? Dios mío, dame un poco de descanso. La cuesta abajo me relajo, pasa el riachuelo que desemboca en el Eresma.
tanto tiempo aquel en esa pierna. ¿Quién me pone la pierna encima para que no levante cabeza, mundo injusto que prevalezca? Tentación del ser inconexo que me está relatando de manera inverso, inverso en su potencia bucal, estruendo de la sociedad, pajarito volando un charquito, lo tendré que pasar. Ajá. No me censuren las canciones, por favor, que no me quiero sacar nada de esto, que para mí cantar es como respirar. Ya sé que iba a ser gratuita, pero hay que descargársela. Y aquí tengo Spotify, que también lo pago. Yeah, yeah. Disquerar, discograficar, dejen de cobrar un millón de veces por el mismo trabajo. Ahí os tengo, mirándome a todos como trabajo a destajo. Disqueras y discograficar, dejen de quitarme el tajo. Esta canción está hecha para mí, para que yo haya venido aquí a vivir, a este lugar, a este momento, colofón de los acontecimientos. Quiero decirte que siento todo el daño que hice a las damas que a mi sustento vinieron. Pero ahora más que esa soledad insana que me atormenta cada noche cuando me meto en la cama, le vengo a decir a todos que no tengo cara rana. Me comí a la realidad y eché un puntito de mierda que lo tengo guardado en algún lugar. Ahora todos estáis hechos a mi imagen y semejanza. Mira, chico, cómo bajo la panza. Bendita realidad causal que no viene a concernir a este momento y lugar. Mientras que la cámara siga grabando, yo no peto, aquí hay respeto. Respeto por una nueva humanidad. Red de sincronía universal, eventos causales que le ponen a cada uno en su lugar. Bien hubiera querido el tiempo de mi sustento haberte regalado un poquito de bondad para que creyeras en mí. Alicia de mis amores, con tus trenzas me volviste loco, me salieron los colores. No sé cómo pude decirte que continuásemos el contacto, que te seguía, quería seguir viendo, insofacto. Pero más allá del tiempo me puse a llorar y lloré una inmensidad, un mar de lágrimas lloré en aquel bar de mala muerte, donde nadie parecía estar enterándose de que había un hombre muerto dentro por dentro y sustento. Algarabía disasociada, red de inconexa de probabilidad. Yo les dije, soy el muerto, y ahora el muerto quiere mandar sobre la tierra y toda la humanidad. Él dice, soy un muerto que estuvo loco en vida, pero ahora que estoy muerto, la locura en mi semilla. Semilla donde poner a crecer versos enrevesados. Semilla en la que les digo a todos que soy el mejor soldado. Y realidad causal de la temperatividad de ese mundo que se va a acabar. Pero Raúl les dijo a todos un poquito de por favor, todavía queda alguna posibilidad de que nos salvemos todos. Y de aquí ni mierda ni nada, nada se escape. Todo aquí se va a acabar. Punto de inflexión de los acontecimientos, el lugar en el que siento algarabía disasociada de una mente perturbada. Le vine a decir a todos que lo que más me valía del mundo eran mis hadas. Colo con total dislexia asertiva que te deja transitar otro puente, querido amigos. Yeah. Yeah. Malditos cabestros, la fiesta acaba de empezar, a ver dónde te metes. Ya de aquí nadie va a entrar ni salir. El que estuvo dentro en el día del suceso se quedó pa' dentro. Y los demás se fueron fuera, los que estaban dentro pa' dentro, y los que estaban fuera.